Ramé. Alhamdulillah, nyan lé Allah. Sang-sang di lumpo nyang bukti nyata nyang dijalankan nyoe. Bukti nyata nyang dijalankan nyoe, mantong nyang didong nyoe, kon penipuan. Kon penipuan. Ya, maka alhamdulillah ngon izin Allah, nyata dan bukti. Soe nyang tapakat, tapakat saudara geutanyoe untuk bergabung dalam PTPS nyoe mengajak untuk sukses. Kon penipuan. Kemudian inoe produk pupuk pun nyang leubeh dahsyat pada nyoe. Dahsyat produk jih. Skincare mantong inoe atau inoe dahsyat dah, luar biasa. Produk luar biasa, masya Allah. Nyoe bisnis PTPS. Maka lam hal nyan, inoe satu, trok mantong 20 boh treuk inoe nyang hasil-hasil bloe dari PTPS, dijalankan oleh PTPS, geupeusijuek. Watée geupeusijuek, ureuëng droen peugét mandum video masing-masing. Kemudian peugét video pribadi untuk masing-masing lôn peugah lom. Keupeue? Tujuan bék ipeugah penipuan. Lôn peugét ata nyoe bék ipeugah penipuan. Ya, alhamdulillah luar biasa, alhamdulillah. Walaupun na sidroe dua di tanyoe nyang han hadir, nyang jijôh, karena kadang-kadang pas hana pat geusé, hana pat geusé jadwal jih. Ya, jadi ureuëng droen uroe nyoe beuh kiban kheun kon beuh ureuëng malée. Pinah malée that peugét video. Seubeutôi-beutôi jih beupeunoh HP ngon video. Beudeuh bukti nyang bahwa kon penipuan, nyang bahwa PTPS nyoe kon untuk tapeungeut ureuëng. Nyoe bisnis. Inoe ikheun lé pakar peue blah. Sedia payung sebelum krisis 2024. Nyoe 2023, luar biasa ka krisis. 2024 ngeri lom. Ureuëng meukat sepi tu, maka jalankan sistem bisnis jaringan network marketing, insya Allah. Insya Allah, beutôi-beutôi jalan. Geupeugah lé gurée, peugah. PTPS nyoe saban lagée tapeulak bak krim. Lagée tapeulak bak krim, tapeulak bak sawét. Lheueh tapeulak kali nyoe, tapapah, tapupuk, sehingga cok hasil. Ke depan tinggai pupuk-pupuk mantong, spot-spot di mantong. Jaringan ka jalan. Ya, alhamdulillah. Ya, cek soe lah. Ya, alhamdulillah, luar biasa. Maka kon pura-pura. Kon pura-pura. Ya, jadi lam hal nyan.